A'hneiv aengx zorqv yie mbuo mienh muoz jiex daaih yie duqv doqc taux naaiv Tin Deic Douh Sou buatc maiv nangc gaengh ziangx. Aengx maaih camv norm dorngx nyei horpc zuqc gorngv mbuox mbuo mienh muoz, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz wuov. Aengx mbuo sienx daaih nyei corc maaih deix fih hnangv nyei, mbuo corc mv gaengh, mbuo lueic mv doqc naaiv Tin-Hungh ndo wuov Tin Deic Douh Sou oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei fienx, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei qorng, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor daaih, liuz zuiz nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor daaih. Liuz mbuo maaih deix yaac lueic mv doqc, mv baac mbuo muangx yie doqc daaih nor, mbuo haih oix muangx nor yaac caux jienv muangx yaac longx nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie doqc wuov, ih hnoi yie doqc wuov se da'faam zaang, nzengc da'faam zaang mi'aqv. Ih hnoi yie aengx oix doqc naaiv da'feix zaang mingh, borqv jienv mingh gorngv taux zuiz, zuiz nyei gorn yie haiz cuotv daaih. Ndaangc maengx wuov yie gorngv taux Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau hnangv haaix nor zeix cuotv, Tin-Hungh zeix cuotv lungh zeix cuotv ndau daaih. Mv nzunc hnoi mbuo aengx buatc Tin-Hungh zeix cuotv baamh mienh daaih. Baamh mienh mbuo nyei ong-taaix gux-taaix, Aa^ndam, Haawaa, ninh mbuo zoux liuz zuiz. Ninh mbuo hnangv nor nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh hnangv nor dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo leih nqoi Tin-Hungh, eix leiz ninh mbuo nyei lingh wuonh, dongh wuov ninh mbuo benx doz fai doh mienh nyei lingh wuonh. Hnangv janx nyei waac gorngv thần linh wuov, ninh mbuo singx wuonh caux Tin-Hungh leih nqoi mi'aqv. Ninh mbuo benx orv sin, ninh mbuo mv zeiz lingh wuonh, ninh mbuo mv zeiz dongh wuov caux Tin-Hungh jiu tong. Zanc-zanc Tin-Hungh wuov zanc naaic Tin-Hungh mbuo sienx gorngv, mangc buatc Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh haaix zanc yaac daaih gorngv mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor deix, ninh mbuo yaac caux Tin-Hungh nitv fatv. Tin-Hungh duqv buatc Tin-Hungh mingh daaih, liuz yangh nqa'haav daaih ninh mbuo dorngc zuiz liuz Tin-Hungh leih nqoi, zorqv ninh mbuo leih nqoi, zunc ninh mbuo cuotv E^nden Huingx. Liuz maiv maaih ninh mbuo nyei buonc caux Tin-Hungh nyei buonc naaic mv maaih jiu tong, mv maaih wuov nitv fatv caux Tin-Hungh mi'aqv. Liuz mbuo buatc ninh mbuo, Tin-Hungh zorqv ninh mbuo leih nqoi. Ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin-Hungh bun mv doix mienh Aa^ndam caux Haawaa nyei jiez gorn, ninh mbuo benx Tin-Hungh bun dingc zuiz ninh mbuo cuotv mingh. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx nyei jauv, hiaangx daaih jiez gorn coqv hoqc benx dauh doix hnangv. Dauh doix, ninh Aa^ndam yie gorngv se mv zeiz gorngv dauh doix mienh wuov. Aa^ndam caux Haawaa nyei dauh dauh dorn caux da'nyeic dauh dorn nyei sic. Liuz mbuo baamh mienh Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz daaih. Liuz aengx liemh yiem mv dauh naaiv ninh aengx fih hnangv nyei. Yangh naaic daaih, Aa^ndam mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx naang nduov. Liuz ninh mv nyiemc ninh nyei zuiz. Liuz ninh aengx gorngv pienx bun ninh nyei m'jangc dorn. Liuz mv zeiz pienx bun m'jangc dorn tov zuiz, pienx bun naang. Naang aengx ndo wuov bun naang. Liuz Aa^ndam aengx pienx bun ninh nyei auv. Liuz meih pienx bun yie, yie pienx bun meih nyei zoux zuiz cuotv daaih. Mv nzunc hnoi mbuo aengx mangc taux Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih dorn maaih jueiv daaih liuz aeqv, mv nzunc hnoi ninh mbuo nyei dorn-jueiv naaic aengx hnangv nor mv muangx, aengx ndo wuov aengx mv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz yietc nzunc. Naaiv jangv jangv ninh mbuo nyei dorn ninh mbuo nyei jueiv hnangv. Liuz mbuo zoux dorngc Tin-Hungh liuz, naaic ninh daaih maaih ngaengc nyei hnyouv, maaih hnyouv ngaengc nyei hnyouv. Yie gorngv ih hnoi dongh wuov mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, se gorngv mbuo muangx haiz nor, mbuo nyei hnyouv ngaengc se weic yiem naaiv daaih, yiem mv norm gorn daaih, mbuo mv zatv njiec, mbuo mv za'gengh nyei laengz soi zatv mbuo ganh aiv, zorqv mbuo nyei hnyouv naaiv bungx aiv njiec daaih, mv ceng-hlo hnangv mbuo gorngv m'zing jaax hlang, aengx mv mangc taux gorngv, huv, naaiv deix mienh gorngv naaic mv sienx. Mbuo mv zatv nor dorngx njiec nor, mbuo za'gengh haih lorz mv buatc njang nyei jauv, mv haih lorz mv buatc Tin-Hungh nyei, mv lorz mv buatc mbuo nyei die, zien die. Mbuo horpc zuqc zaangc wuov dauh, mbuo kux mingh zaangc mienv zoux ziex nyungc. Maaih deix mbuo mv zaangc mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo gorngv mbuo mv zaangc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic daaih ei jienv mienv nyei jauv mingh, ei jienv baamh gen nyei jauv mingh naaic, mbuo daaih zaangc jienv mienv mingh, mbuo daaih muangx jienv dauh mienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo daaih mv haih njang, buatc njang, mv haih buatc Tin-Hungh nyei zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, mv haih buatc Tin-Hungh nyei njoux en, bun Yesu daaih njoux mbuo, zorqv mbuo nyei dongh mbuo nyei die, mbuo nyei ong-taaix gux-taaix zoux norm zuiz naaic guangc, mbuo mv haih duqv njoux. yiem dongh naaiv baamh gen maaih norm hnoi ninh, Tin-Hungh bun ninh jiex nzengc. Tin-Hungh oix mietc nzengc norm lungh ndiev. Njang hnoi yie oix gorngv jienv mingh taux Tin-Hungh hnangv nor bun mietc daauh nzunc lungh ndiev ninh longc haaix nyungc mietc. Da'nyeic mv nzunc ninh longc nyungc mietc. Liuz yie oix gorngv taux naaic. Fai ih hnoi mbuo daaih lorz taux mbuo nyei zuiz nyei gorn ndaangc. Liuz ih hnoi naaiv mbuo buatc taux Aa^ndam caux Haawaa jiex daaih yie gorngv wuov, ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo dorngc zuiz se mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo nyanc wuov zungh biouv. Mv baac ih hnoi ninh nyei dorn mbuo, i muoz ganh hnangv. Liuz mv nzunc hnoi mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo nyei zuiz se hnangv nor daaih. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc, gorngv taux naaiv deix i muoz nyei jauv. Liuz naaiv deix i muoz nyei gouv se hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo i muoz nyei mbuox, maaih dauh se heuc Kaa^in, dorn-hlo, Aa^mben se dorn-faix. Aeqv, mbuo mangc gaax deix i dauh i muoz nyei gouv ninh hnangv nor oc, hnangv nor daaih. Aeqv, naaiv da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc maaih jienv sin aqv, yungz duqv dauh dorn daaih. Ninh ziouc gorngv, Ziouv tengx yie cuotv mbuox heuc, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Kaa^in. Nqa'haav ninh aengx yungz Kaa^in nyei youz, Aa^mben. Aa^mben hlo daaih, ninh yungz ba'gi yungh. Kaa^in aeqv, zoux liangx-ndeic. Jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc cuotv nyei ga'naaiv ziouc zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Aa^mben aeqv, Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmui daaih fongc horc. Ziouv ziqc buangv hnyouv Aa^mben caux ninh nyei fongc horc nyei ga'naaiv. Mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv hmuangx, mapv maengh mapv hmuangx nyei. Ziouv ziouc gorngv mbuox Kaa^in, Meih zoux haaix nyungc qiex jiez hmien ndongc naaic hmuangx? Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv meih, laaix meih zoux maiv horpc, zuiz mbapv jienv wuov gaengh ndaangc, oix gunv jienv meih. Mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Kaa^in gorngv mbuox ninh nyei youz, Aa^mben, Mbuo mingh wuov jiex ndeic orqc. Mingh taux ndeic, Kaa^in ziouc caa jienv ninh nyei youz daix guangc mi'aqv. Ziouv naaic gaax Kaa^in, Meih nyei youz Aa^mben jiex haaix mi'aqv? Kaa^in dau, Yie maiv hiuv niaa. Yie corc oix zuqc goux yie nyei youz fai? Ziouv aengx gorngv, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic? Meih nyei youz nyei nziaamv yiem ndau heuc jienv cuotv daaih gox yie. Ih zanc yie houv jienv meih yangh naaiv jiex, meih maiv duqv zoux ndeic, weic zuqc meih longc meih nyei youz bun meih nyei youz nyei nziaamv liouc njiec saamx bieqc ndau, hnangv ndau morngx nzuih naqv nziaamv nor. Yiem naaiv mingh meih zoux ndeic nyei ziangh hoc ndau maiv cuotv gaeng-zuangx. Meih oix zuqc houv, oix zuqc zoux njoux huaax mienh youh lungh ndiev. Kaa^in aengx gorngv mbuox Ziouv, Meih hnangv naaiv nor dingc yie nyei zuiz se ba'laqc hniev haic, yie diev maiv duqv. Mangc gaax, ih hnoi meih zunc yie biaux guangc jienv naaiv deix ndau mingh. yaac maiv bun yie yiem naaiv meih nyei nza'hmien. Yie oix zuqc zoux njoux-huaax mienh jiex naaiv jiex wuov, youh lungh ndiev taux haaix mienh buatc yie, ninh mbuo oix daix yie. Mv baac Ziouv dau, Maiv duqv lorqc. Haaix dauh daix meih, oix zuqc zorqv siec dauh daix div meih yietc dauh. Ziouv ziouc zoux norm jangx-hoc yiem Kaa^in nyei sin. Haaix dauh buatc ninh ziouc hiuv duqv daix maiv duqv ninh aqv. Kaa^in ziouc leih nqoi Ziouv mi'aqv, mingh E^nden Dong Bung maengx, yiem wuov norm deic-bung heuc Notv. Naaiv mbuo mangc taux mv kang zuiz yaac kang zuiz bun mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv, da'yietv dauh se Aa^ndam caux Haawaa. Ninh mbuo zoux nyei dauh kang zuiz se mv muangx waac nyanc biouv. Kaa^in yaac fih hnangv nyei, ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Aeqv, ninh nduov fongc horc daaih, mbuo mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou mv gorngv mengh ndongc haaix, mbuo mbuo hiuv gorngv Kaa^in nyei fongc horc ga'naaiv zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv buangv hnyouv. Mv baac mbuo ganh cai daaih, se yie ganh cai daaih, mv hiuv duqv mbuo cai hnangv nor mv hnangv. Yie ganh cai daaih, yie hnamv daaih Kaa^in naaiv, ninh fongc horc nyei ga'naaiv naaic, yiem naaiv nduov da'faam yiemc wuov, jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh deix ninh nyei liangx-ndeic nyei ga'naaiv gaengh zuangx hnamv daaih ninh dorh mingh ninh buangv hnyouv. Ninh oix, ninh hnamv daaih, O, naaiv yie zoux daaih naaiv ninh laengz zingh Tin-Hungh gau. Yie oix zorqv daaih buov ziec wuov zanc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv nyungc. Ninh mbuo mv hiuv duqv zaangc Tin-Hungh hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo duqv daaih nor, ninh mbuo haiz oix, naaiv ndongc haaix zungv maiv dauh bun mbuo daaih. Naaiv gorngv taux fongc horc nyei jauv, fongc horc ziec bun Tin-Hungh nyei jauv. Nyungc-nyungc ga'naaiv naaic mbuo duqv nyei mbuo dorh mingh bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Aeqv, ninh mbuo haiz, naaiv ndongc haaix maaih dauh zeix daaih bun mbuo, dongh norm ziangh hoc nitv fatv nyei ni oc. Nitv fatv nyei Tin-Hungh corc coqv hoqc bun Aa^ndam caux Haawaa liuz, liuz Aa^ndam caux Haawaa naaic hiuv duqv Tin-Hungh fatv nyei, longx nyei, buatc jiex Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh longx, hiuv duqv Tin-Hungh zoux cuotv mbuo maanc mienh daaih, zoux cuotv ninh daaih. Liuz Kaa^in yaac fih hnangv nyei, norm ziangh hoc ninh yaac fatv nyei, aengx nitv jienv ninh nyei die, Aa^ndam mbuo hnangv. Liuz ninh hiuv nyei, liuz ninh dorh mv deix ga'naaiv, naaiv mv dauh ninh bun yie daaih liuz yie oix dorh mingh fongc horc ninh. Mv baac ninh nyei mbuo yie ganh cai daaih gorngv zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv nyiemc ninh, mv laengz ninh, mv buangv hnyouv dongh ninh bun deix ga'naaiv naaic bun Tin-Hungh naaic hnangv. Mv deix ga'naaiv naaic yie sienx gorngv ninh bun nyei mv baac ninh mv buangv hnyouv. Yie hnamv daaih ninh mv buangv hnyouv. Ninh bun Tin-Hungh naaic mv zeiz Tin-Hungh gorngv, Ov, naaiv gaengh zuangx ga'naaiv yie mv longc. Mv zeiz. Yie sienx gorngv naaic ninh bun nyei mv baac ninh haiz korv-fiqv nyei oc, haiz bun camv deix fai ni, bun zoqc deix fai ni, naaiv haiz mv buangv hnyouv mv bei, hnangv nor mv bei, Tin-Hungh ninh mv buangv hnyouv zipv ninh nyei. Liuz Aa^mben zoux haaix nyungc? Dorh ba'gi yungh hnoi, dorh ba'gi yungh dorn daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh buangv hnyouv. Naaic ninh buatc ninh gorx zoux, ninh zuotc jienv zoux, ninh za'gengh fungx nzengc ninh nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Ov, naaiv Kaa^in bun deix ga'naaiv yie naaic, bun deix ga'naaiv Tin-Hungh naaic, yie corc dorh, yie dorh mv deix mingh bun naaiv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh bun norm nyungc zeiv yie zuotc. Liuz ninh buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh. Liuz hnangv mbuo mouz dauh mienh zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nor. Liuz mv deix ga'naaiv naaiv bun naaiv daauh nzunc dauh, yie gorngv daauh nzunc mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz cuotv daaih weic haaix diuc mbuo baamh mienh mbuo gorngv mbuo maaih zuiz? Ging-Sou gorngv mbuo maaih zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc bangc Yesu nyei nziaamv, cingx daaih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz, cingx daaih bun mbuo duqv sienx Tin-Hungh, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo mv zuqc dingc zuiz yiem nqa'haav dongh Tin-Hungh gorngv aengx ninh oix daaih mv nzunc, ninh oix mietc mv nzunc, Yesu oix daaih mv nzunc, ninh mv zeiz njoux mbuo wuov oc. Yie louc gorngv wuov, ninh mv zeiz daaih njoux mbuo. Mv nzunc hnoi naaiv ninh daaih dorh mbuo dongh wuov sienx ninh nyei wuov deix mienh nzuonx mingh yiem tin-dorngh nyei guoqv hnangv. Mv nzunc hnoi naaiv ninh zuov jienv ndongc naaiv lauh mbuo bun mbuo lungh ndiev mienh yietc seix jiex yietc seix, seix jiex yietc seix. Se gorngv haaix dauh nyei seix sienx jienv muotv ninh nyei seix liuz, wuov dauh duqv mingh Tin-Hungh wuov mi'aqv. Liuz aeqv, dongh wuov haaix dauh sienx jienv naaiv maiv muotv, wuov dauh yie mv gaamv gorngv duqv fai mv duqv yie mv hiuv. Mv baac naaic Tin-Hungh ganh nyei gong, mbuo mv hiuv mbuo mv cai naaic. Liuz aeqv, mv hitv naaiv haaix dauh mv sienx wuov deix, m'daaih mv haih duqv, mienh muoz-doic, mbuo daaih mv haih duqv nduov yietc liuz nyei maengc caux Tin-Hungh yiem, zuqc mingh caux mienv yiem nyei dorngx hnangv. Liuz nzunc hnoi naaiv mbuo gorngv taux da'yietv nzunc zuiz se Aa^ndam caux Haawaa mv muangx, nyanc mv zungh biouv. Tin-Hungh mv gaengh bun ziangh hoc taux, liuz ninh mbuo nyanc mv zungh biouv liuz, nyanc liuz bun ninh mbuo, Tin-Hungh caux ninh mbuo leih nqoi oc, leih nqoi mi'aqv, zunc ninh mbuo cuotv mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi Tin-Hungh bun ninh mbuo hiaangx cuotv maaih fu'jueiv daaih, Kaa^in caux Aa^mben fih hnangv nyei. Zorqv mv deix ga'naaiv daaih fongc horc, mbuo hnamv daaih aav, naaic dorh deix ga'naaiv fongc horc naaic horpc gau naaic. Mv baac Tin-Hungh zoux haaix nyungc mv buangv, mv buangv hnyouv. Ninh hnangv jiex gorngv nor, ninh mv buangv hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh mv buangv hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh mv buangv hnyouv ninh nyei ga'naaiv, mv ginx jiex hnangv, mv buangv hnyouv hnangv. Hiuv duqv gorngv, o, naaiv hnangv nor naaiv mbuo Tin-Hungh mv buangv hnyouv, Tin-Hungh mv bun, yie bun Tin-Hungh mv baac yie mv buangv hnyouv naaic, Tin-Hungh nduov wuov gorngv yie naaic yie oix zuqc nyiemc zuiz niaa, yie horpc zuqc nyiemc zuiz niaa. Aav, naaiv yie nduov wuov hnangv nor nor, oix zuqc hnangv nor zoux ni? Naaic gaax Tin-Hungh fai naaic gaax nyei youz, naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux cingx daaih horpc Tin-Hungh. Meih zoux haaix nyungc hnangv nor zoux, meih nyei cingx horpc Tin-Hungh daaih liuz, Tin-Hungh buangv hnyouv meih nyei, mv buangv hnyouv nyei oc. Mbuo oix zuqc maaih joux waac naaic naaic nor, ninh hnamv daaih ninh longx aqv, mv baac zuiz nyei gorn cuotv daaih. Mv nzunc hnoi ninh daaih maaih hnangv nor mingh. Kaa^in daaih ngaengc jienv hnyouv mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh maiv daan ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh dorh deix ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh naaic ninh, Tin-Hungh mv buangv hnyouv hnangv, mv baac ninh mv zungx zoux mv norm zuiz nor, ninh mv zuqc dingc zuiz hnangv nor. Liuz ninh mv muangx, ninh corc mingh zorqv ninh youz, ninh buatc Tin-Hungh buangv hnyouv ninh youz, ninh haiz Tin-Hungh mv buangv hnyouv ninh nyei ga'naaiv, mueic jieqv nyei jauv. Haawaa mueic jieqv buatc mv zungh biouv nzueic, gaeqv daaih nyanc. Kaa^in mueic jieqv Aa^mben Tin-Hungh fongc horc, fongc horc bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Tin-Hungh buangv hnyouv ninh nyei ga'naaiv. Kaa^in mueic jieqv aengx zorqv ninh nyei youz mingh daix guangc mingh, laaic duqv daix liuz ninh nyei youz, aeqv, duqv longx, duqv ninh daaih mingh goux deix ba'gi yungh fai zorqv deix ba'gi yungh daaih bun Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv buangv hnyouv. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh buatc ninh nyei gorx daix liuz ninh nyei youz, oix zuqc aengx dingc zuiz bun aqv. Naaiv mbuo buatc da'yietv dauh se ninh nyei maa mueic jieqv nyei jauv. Da'nyeic dauh Kaa^in mueic jieqv nyei jauv. Mienh muoz mbuo ih zanc mbuo mueic jieqv nyei jauv za'gengh mbuo sienx gorngv cuotv zuiz, haih cuotv zuiz hlo nyei. Mbuo buatc ninh nyei ga'naaiv, buatc nyungc-nyungc se dongh naaiv mbuo mueic jieqv. Mbuo oix duqv, mbuo oix longc, mbuo mv duqv mbuo ziouc zoux cuotv mv deix sic haih maaih nyei, se dongh naaiv norm dorngx, naaiv norm qangx cuotv daaih. Kaa^in nyei jauv, Kaa^in nyei zuiz daaih linh jienv mbuo baamh mienh daaih ni oc. Nduov wuov Aa^ndam Haawaa mbuo nyei ong gux taaix, Kaa^in yaac benx mbuo nyei ong gux taaix, da'nyeic baan ong gux taaix, da'nyeic baan mbuo nyei die, dauh dauh die yiem naaic cuotv daaih mbuo baamh mienh naaiv. Haaix dauh zimh yaac yiem naaic cuotv daaih. Mbuo baamh mienh gorngv maaih gouv, maaih diuh gouv gorngv, nduov wuov fin-mienh zeix cuotv longc Bienh Gouv Hungh mbuo mienh nyei leiz hnangv, mv zeiz ganh fingx Janx. Naaiv yie gorngv taux norm dorngx naaiv mienh sienx camv nyei oc. Mienh sienx camv nyei. Laeh naaiv gengh gorngv daaih gengh maaih jienv gouv, maaih jienv eix leiz daaih longx nyei. Laeh yie tov zuiz mbuo dongh mbuo zaangc mienv nyei mienh, mbuo mv gaengh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daaih sienx hnangv nor nyei mienh. Mv baac naaiv yie mangc, mbuo mangc gaax mbuo nyei waac naaic, mbuo nyei eix-douh naaic, gorngv daaih naaic maaih hniev-daauh fai mv maaih. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, yiem naaiv Ging-Sou gorngv jienv buonv-buonv mv piatv yietc deix. Mv maaih haaix dauh nyei piatv. Gorngv ndo deix liangv deix, hec duqv bieqc hnyouv deix hnangv. Mv ndo, mv piatv ganh norm dorngx, mv cuotv ganh norm dorngx. Mbuo nyei eix-douh naaic, yietc dauh fiev yietc nyungc, zoux sai zoux doqc yietc dauh gorngv yietc nyungc. Yietc dauh gorngv yietc nyungc. Meih gorngv daaih gauh cou deix, gauh muonc deix fai pien, maaih deix pien go gau, zoux duqv wuov nyungc jauv hnangv, mv baac pien go gau. Beiv taux zoux doh dangh, douc sai jaa zeqv, Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, Zong-Guoqv, Yietc Naam, yietc norm guoqv yietc nyungc. Yie buatc mv doix. Liuz mbuo sienx nyei jauv yaac mv doix. Zaangc mienv nyei jauv yaac mv doix. Maaih dauh mienh muoz-doic nyei zingh ginx yie zorqv hietv faaux naaiv YouTube nyei. Dauh mienh gorngv, ninh hoqc mv dauh sai-diex yaac ga'lengc, hoqc wuov dauh sai-diex yaac ga'lengc. Ninh haiz mv sienx duqv deix waac. Liuz, yie gorngv naaiv se dongh mbuo gorngv zeix lungh zeix ndau mv dauh Ziouv naaiv. Mbuo gorngv yietc zungv naaiv se benx fin-mienh. Liuz aeqv, dongh wuov dauh Bienh Gouv Hungh naaiv, ninh benx yietc dauh ninh mbuo mv deix fin-mienh ginv daaih, hnangv mbuo Janx nyei waac gorngv mbouh oc, mbouh ninh daaih bun ninh zeix. Mbuo Janx-Zei nyei waac gorngv mbouh, hiuv duqv ganh norm guoqv nyei waac mv hiuv hnangv nor. Liuz ninh mbuo dingc maengc, dingc maengc njiec daaih buatc wuov dauh Bienh Gouv Hungh naaiv horpc zuqc zeix lungh zeix ndau. Liuz ninh mbuo zorqv sin, zorqv haaix nyungc, zorqv orv, zorqv nyungc ga'naaiv zeix cuotv nyungc, zeix cuotv nyungc. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv daaih muonc nyei yie mv gorngv oc. Mv baac mbuo mangc gaax naaic maaih nduov wuov jauv nyei fai. Se gorngv Bienh Gouv Hungh zeix lungh zeix ndau zoux nyungc mbuo Iu-Mienh ganh zaangc hnangv, yie naaic gaax mbuo nyei aac. Zoux nyungc mbuo Iu-Mienh ganh zaangc hnangv. Lungh ndiev mienh maiv haaix dauh zaangc. Ganh fingx mienh mv zaangc mbuo nyei Bienh Gouv Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, kungx kungx mbuo Iu-Mienh zaangc hnangv. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic wuov dauh Bienh Gouv Hungh naaiv ninh benx mbuo nyei hungh hnangv, mv zeiz ganh fingx mienh nyei hungh. Mv zeiz Janx-Zei nyei hungh, mv zeiz Janx-Taiv nyei hungh, mv zeiz nduov wuov Janx-Meigaa nyei hungh fai ganh norm guoqv nyei hungh. Kungx mbuo Iu-Mienh nyei hungh hnangv. Gunv mbuo Iu-Mienh nyei hungh, wuov zanc dorh mbuo bienh 12 fingx Iu-Mienh nyei hungh hnangv nor hnangv. Ninh mv zeiz zeix lungh zeix ndau wuov dauh hungh. Se gorngv ninh zeix lungh zeix ndau, lungh ndiev mienh, lungh ndiev maanc fingx mienh, mv maaih camv mv baac maaih zoqc nyei oix zuqc ganh fingx Janx. Mbuo gorngv ganh fingx Janx naaic, ziex fingx naaic, yietc fingx ndongc haaix zungv maaih deix zaangc ninh nyei nyuac. Hnangv nor, liuz naaiv mbuo buatc taux naaiv mv zeiz. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau dongh naaiv hnangv. Ninh mv muangx. Tin-Hungh gorngv Aa^ndam, Haawaa mbuo mv muangx waac. Kaa^in mbuo aengx mv muangx waac, zoux cuotv mv deix sic, zoux cuotv mv deix zuiz daaih. Yie gorngv naaic se mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Mbuo baamh mienh mv muangx ninh nyei waac, dauh dorc torngx mv muangx, da'nyeic torngx mv muangx waac, mbuo zoux mv deix orqv nyei sic, beqv nyei hnyouv. Mbuo mienh muoz, mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix, ninh mbuo sienx daaih mbuo gorngv cunv ninh mbuo, mbuo kungx gorngv naaic, deix mienh aah, zoux waaic gan naaiv gan wuov, gan jauv gan naaiv gan wuov, gan nyungc ga'naaiv, gan ndau wuov waaic nyei jauv, yaac haaix mbienv hnyouv faanv hnyouv. Mbuo oix zuqc nduov wuov zaah mangc gaax. Oix zuqc zaah mangc gaax. Naaiv mbuo nyei zuiz nyei gorn-ndoqv yiem naaiv daaih. Mv dauh Kaa^in naaiv, Aa^ndam, Haawaa, Kaa^in jiez gorn zoux zuiz dongh naaiv. Daix mienh zoux zuiz dongh naaiv. Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo cuotv liuz mbuo mv sienx Tin-Hungh, ndutc dauh Tin-Hungh. Ninh buatc nzengc mbuo mouz dauh nyei hnyouv oc, mienh muoz. Dongh norm ga'naaiv yie zoux naaiv gu'nyuoz naaic yie hiuv nyei haah. Mbuo sienx gorngv, yie mv dauh mienh naaiv, Tin-Hungh zeix yie daaih yiem m'nqorngv mba'biei sin nyungc-nyungc Tin-Hungh zorqv yienc deix yietv deix nyei zoux daaih. Ninh longc nie hnangv nor nanv, longc ninh qiex hnor biomv daaih maaih qiex. Mba'biei ninh oix bun maaih mbu'ziex diuh cuotv mbu'ziex, ninh cuotv nzengc. Se gorngv beiv taux yietc dauh, yietc norm ga'naaiv, mv buonv sou, yie fiev daaih maaih mbu'ziex hin, mbu'ziex norm nzaangc, mbu'ziex camv. Meih hiuv nyei fai? Meih mv hiuv camv baac hiuv zoqc. Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh hiuv nzengc mbuo. Maanc mienh maanc fingx ninh hiuv nzengc mbuo. Mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc ninh hiuv nzengc. Naaiv mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux nyei zuiz yangh naaiv cuotv daaih. Mv nzunc hnoi mbuo mouz laanh mienh, mbuo oix duqv njoux en dongh mv deix i kang zuiz naaiv. Da'yietv kang, mbuo mv muangx waac mueic jieqv. Da'nyeic kang fih hnangv mv muangx waac mueic jieqv, daix mienh nyei zuiz. Da'yietv kang se mv muangx waac hoic mbuo ganh. Da'nyeic kang mv muangx waac mueic jieqv daix mienh nyei zuiz. Linh jienv daaih taux mbuo naaiv, yie caux mbuo dauh dauh mienh muoz nyei zuiz mv naaic duqv ndutv aqv. Hnangv mienh gorngv, mbuo mienh nyei waac gorngv, baamh mienh, meih caux yie, yie zoux jien, meih zoux jien, jien-zeqv yiem naaiv lungh ndiev zoux hlo nyei mienh, dingc zuiz nyei mienh, yangh mienh dingc liuz zuiz, meih maaih zinh meih maaiz duqv nyei. Yiemh gen nyei zuiz, yie gorngv njiec nzuqc daaih, yiemh gen nyei zuiz, Tin-Hungh nyei zuiz, mv maaih dauh maaih zinh, gunv ndongc haaix zinh ndongc haaix hlang yiem naaiv ga'ndiev ndau, ndui jienv taux guaic, tin-dorngh maaiz mv duqv. Mv gunv meih fiou gong-daqv ndongc haaix longx, meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx, bun mv daix mienh mv zoux haaix nyungc, mv hnangv Kaa^in caux Nduov wuov Aa^ndam caux Kaa^in naaiv, ninh mbuo zoux mv deix sic, mv hnangv Kaa^in nor daix mienh, mv baac mbuo nyei zuiz naaic, mv cuotv liuz mv sienx Yesu, mv maaih duqv ndutv. Oc, Ging-Sou gorngv yiem wuov Lomaa Sou, ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, mbuo nyei zuiz naaiv, mouz dauh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yie doqc deix bun mbuo muangx. Yiem Lomaa Sou da'luoqc zaang oc. Lomaa Sou da'luoqc zaang. 23 yiemc, da'faam zaang, da'luoqc zaang 23 yiemc, da'faam zaang 23 yiemc, 24 yiemc. Mbuo doqc naaiv da'luoqc zaang 23 yiemc ndaangc. Naaiv yie gorngv nzunc jiex daaih oc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo nyei zuiz nyei gorn-ndoqv doh jang Kaa^in, Aa^ndam, Kaa^in mbuo zoux cuotv daaih nyei zuiz. Mbuo daaih horpc zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo nyei lingh wuonh horpc zuqc daic aqv. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Yiem wuov, ndau wuov, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc wuov, yie gorngv nzunc mbuox mbuo mienh muoz wuov, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ninh cingx zorqv ninh Yesu nduqc dauh nduqc Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Yie haaix dauh sienx kaux Yesu, da'faanh meih sienx kaux Yesu, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Guangc nzengc mienv, mv zaangc mienv, sienx Yesu nduqc dauh, fungx nzengc mbuo nyei maengc bun Yesu. Yesu nyei fu-nziaamv yiem naaiv ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh baeqc baeqc bun daaih, mbuo zungv oix zipv, mbuo cungx gorngv doqc, kungx yie ndau muangx. Ndau wuov, haiz dongh wuov maiv maengh maiv hmuangx nyei sic hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, maiv maengh maiv hmuangx nyei sic se haaix nyungc? Mbuo zungv mv hiuv duqv mv deix jauv naaic hnangv nor, mbuo zungv mv mingh lorz mangc gaax naaic hnangv nor, mv mingh naaic gaax ninh mbuo gan nyei mienh naaic hnangv nor. Liuz mbuo maiv maengh maiv hmuangx nyei mbuo kungx haiz deix baav waac-nziaaux hnangv borngz nziaaux nor, fuv fuv jiex mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix naaiv. Liuz aeqv, mbuo gorngv, O, naaic waaic niaa, deix mienh naaic zoux waaic sic aeqv, naaic mbienv hnyouv aeqv, daix mienh aeqv, daaih kungx hnangv nor bieqc hnyouv hnangv nor. Aeqv, mbuo mv mingh lorz. Yie tov mbuo mienh muoz, yie haaix zanc gorngv yie yaac gorngv taux mbuox mbuo, tov mbuo mingh naaic, tov mbuo mingh lorz zien, lorz hiuv. Mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo mv duqv ceng-hlo, mv duqv zoux m'zing jaax hlang. Mbuo mingh lorz hiuv Tin-Hungh daaih, lorz buatc Tin-Hungh daaih, gaax ninh nyei gorn-ndoqv yiem haaix daaih, mbuo sienx fai mv sienx, mbuo mingh zimh, mbuo mingh lorz, gaax ninh hnangv haaix nor daaih. Aeqv, bun mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, O, naaiv dongh haaix, mv nyungc dongh haaix, naaiv dongh haaix, mbuo sienx duqv fai mv duqv hnangv nor. Aeqv, mbuo kungx yiem ndau gorngv henh hnangv, mv baac mbuo mv mingh lorz naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh dongh haaix. Yie aengx gorngv deix yiem naaiv da'faam zaang 23 yiemc fih hnangv nyei, mingh taux 24 yiemc naaiv i yiemc. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Dongh wuov jang wuov, Aa^mben, tov zuiz, Kaa^in nyei zuiz, Aa^ndam nyei zuiz, leih nqoi Tin-Hungh wuov, mbuo leih nqoi mi'aqv. Se gorngv mbuo cuotv liuz Yesu Giduc daaih taux, daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax fiqv mbuo nyei zuiz, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz naaic mbuo mv daaih lorz ninh, mbuo leih Tin-Hungh go mi'aqv. Mbuo leih nqoi Tin-Hungh, mbuo mv duqv daaih bieqc Tin-Hungh nyei guoqv aqv. Liuz mv nzunc hnoi mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh, baamz zuqc nduov zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Liuz, 24, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun ninh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Ni, se gorngv Yesu Giduc daaih taux naaiv, mv nzunc hnoi mbuo daaih sienx kaux Yesu Giduc nduqc dauh hnangv, mienh muoz, mbuo duqv gorngv faaux gorngv njiec, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo kungx hiuv duqv daaih sienx kaux Tin-Hungh hnangv, sienx kaux Yesu nduqc dauh nyei, ninh nyei bu-nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh daic naaic mbuo sienx ninh yiem naaic daic, nzaaux mbuo nyei nziaamv. Ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, guangc ndutv dongh Aa^ndam caux Haawaa zoux mv kang zuiz naaiv. Mienh muoz doic mbuo gorngv naaiv mv jienv lorqc, ih zanc yie zoux naaiv gauh jienv, ih zanc yie zoux nyei naaiv, se gorngv yie zoux zuiz nor gauh jienv. Zeiz nyei, orv sin daaih hnangv nor. Se gorngv meih zoux dorngc hnangv jiex gorngv nor, hungh jaa nyei leiz, meih zuqc dingc zuiz, meih zuqc daic. Mv gunv meih nyei lingh wuonh ni caux jienv daic fai mv daic. Meih lingh wuonh caux nyungc mv daic. Yiem wuov mienv nyei dorngx, caux mienv yiem, yiem wuov yietc liuz bungx sin bungx qiex nyei nyiemv jienv yiem mv baac mv haih daic. Lingh wuonh naaic mv haih daic. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx, mbuo nyei lingh wuonh daaih dongh naaic hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, sienx Tin-Hungh nyei mienh, lingh wuonh mingh Tin-Hungh wuov, yiem tin-dorngh. Yesu Giduc zueiz jienv wuov zuov meih. Tin-Hungh zueiz jienv wuov zuov meih. Meih sienx mienv, oix zuqc njiec deic nyuoqc. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei, meih zuqc njiec deic nyuoqc caux mienv yietc liuz yiem wuov, zieqc jienv nyei hungh douz yietc liuz zieqc jienv wuov, maanc gouv maanc doic mv haih daic, maaih gaengh fou ngaanc jienv meih yiem wuov. Meih oix zuqc diev, hnoi-hnoi zuqc diev ngauh ngaux nyei nyiemv mv baac mv haih duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei gu'nguaaic. Meih oix mingh naaic mingh mv duqv aqv. Maaih nqaeqv jienv nyei, nqaeqv jienv. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei, mienv maaih mienv nyei dorngx, mv haih duqv mingh wuov. Meih cuotv liuz ih zanc meih ziangh jienv naaiv, meih mv goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, mv goiv hnyouv sienx Yesu nyei nziaamv nzaaux meih nyei zuiz, meih mv haih duqv, mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ih hnoi yie gorngv nyei, mbuo haaix dauh mienh muoz haiz gorngv duqv hniev, gorngv duqv nduov wuov daaih haih nduov wuov tengx duqv meih mbuo nyei fai mv duqv, mbuo zuqc zaah mangc gaax. Mbuo zuqc nduov wuov goiv hnyouv daaih lorz. Mbuo mv dungx hnangv yie gorngv norm m'zing jaax hlang. Mbuo Iu-Mienh naaiv mv dungx zoux m'zing jaax hlang. Mv gunv mbuo zaangc haaix nyungc yie mv gorngv cuotv mbuo nyei. Liuz mbuo oix zuqc daaih lorz gaax hnangv. Mbuo oix zuqc zimh gaax hnangv. Zimh gaax naaic ninh haaix nyungc gauh zeiz. Zimh gaax ninh nyei gorn yiem haaix daaih. Zimh gaax ninh nyei jauv yiem haaix daaih. Liuz yiem naaiv laengz zingh mbuo mienh muoz. Njang hnoi yie aengx gorngv taux yietc norm dorngx. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mingh haaix? Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou fih hnangv nyei. Tov zuiz mbuo mienh muoz, yie mv duqv gorngv camv aqv, yie gorngv njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, caux yie mbuo sienx Yesu, caux yie mbuo sienx yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Mbuo nyei Die, mv zeiz yie ganh nyei Die, lungh ndiev maanc mienh maanc fingx janx nyei Die, maanc fingx janx nyei ong-gux taaix. Ninh njoux duqv mbuo maanc mienh, mv zeiz kungx dongh a'jang gorngv wuov Bienh Hungh naaic mbuo ganh njoux mbuo Iu-Mienh ganh hnangv, njoux mv duqv maanc fingx mienh dongh naaic. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh.